Salut d'Artout, Roy Ragenor. Sirio mon vom de dore leurs ailes var ur gwella intrikadenu, ur gwella taktikou on eus gwelet e pad ar gandidatet. Setu e aliandor benefin vi pep plegen e an deus isplega hag e aliandor om lakadon e an ar video a klas kavet hor unan na ze a chikour a c'hanor da vont varo genechedou klas jedi ar pella posupl. Neus e krogom dustu, gant ur blegen tennet deus ur bartien etre dingliren a Rajabov. Amañ dingliren gant ar ewen un eus bet c'hoariet ronez se unan, a bremañ tro a rezu petam ur vont d'ober brem. Kalot a rid e an ar video giz laren. Setu an de rei a respond, ur splet taktik an zo de gavet ato e pep poeladen, da la rede ranker un gantolioù redius, da la rede ober ber pe debre an drabenak, lakat gounit, beranker gounit, pe lam, pe gounit pejou, pe gounit ur splet berpet. Setu, zeus bet c'hoariet amañ, tour da petri, gourc'hemenet d'or mo peus kavet an aberzmañ, setu, ar pal zo disacha a roue war-zu ar c'heiz, vi gelet rei lam dean ez etor, ok, goude rouedap etri, penaos derc'hel bremañ, eskop sepem ber zo, roued etri, a neus ket kalz karezennoù ken gant ar roue a martezen eus c'hoant da vont de squasha drese daou meneraiket, eskop fpem ber, hag a zen eus nebler de vont, rediede lakad ar marc'heg vel ur warez, debret vo, a neus netra d'ober a mave debret en dro, ne ket achud ar c'houdennoù pe gwir e kassan me eskop, a ma klask mont war gil de squasha, petra c'halli d'ober, etri ber, o ber dizoloet, da la rede meus tenet ar pez gwerin a oa etre me eskop hag ur roue. Setu ne ket ar pez gwerin a fi war a ber met an eskop zo a drin, setu ur ber dizoloet, a ma ha kuit ar roue e tebran pep train, e tebran amañ, hag e tebran a ze, a ge vo ar fin en ber, neuze e neus bet dilezet noa bet dilezet de dingliren ur penna de rouk. Matre, gourc'hemenet d'or mo peus kavet tour da betri, dion vid an eil plegen, ar vechman neuze vim gant ar ewen, a etre Hikaru Nakamura, a Firouja. Firouja ar gal neus bet debret ez e feiz gant e dour, mon poeleg a war pe gur o paouez bet debret, a bremañ, daous mon neus nemet ur rouanez ur marc'heg hag un tour, hag e gile en eus daou-dour hag ur rouanez, setu sanset a fet danve a fet gwelloc'h vid a rezu, met dre mez e kreñv omz a gaden, e c'hallomp gounit diouzhtu. Klasket e an ar video, vit kavout penaos rei lam. Marcel peus kavet a war rouanez a c'hwer, o tagag e seiz, setu a manera netra e c'hallin rei lam amañ gwarezet gant me marc'heg, tour gehez vi gwarezier garezen, a goude se ba rede skarzhañ an tour, pa ve ur peiz torpen rede klas karzhañ ar buan a posup, tour getri, setu da bet a servije kas an tour amañ dre atri, vid ur risklad en dour, hop, tour dab getri, f dab getri, a bremañ neus netra d'ober ne c'hall ket nag ur rouanez nag un tour distreiñ, moaien zo ober ber mose, met mon a ran de squasha gant me roue, a neus netra d'ober, roet volam. Gourc'hemennoù d'an holl re o deus kaveze, bar egor, a vid a red o deus ket kavet, klask e c'hoaz, er blegen a zeu. Setu amañ oa bet c'hoariet roue a cheiz gant Caruana, a ene bihan Christophe Douda ouz Polonia, gant an oa gouniet kibar bet gant ar ewen. Setu petra e an taol gwellañ amañ gant ar ewen d'o soñj.
Redvoir répondre du stu. Marek da perhuer pep guela. Robert of Forigel, Gohemenu, Mopeskae, Andrae. Mais n'est qu'un simple azé. Car Ndal, vi je beguele gankaruana. Mais Moenzo, la com, Redwa Predaria. Et Ronez F6 azé. Axo classe Tankar Marek. D'alarder ma fivante me Marek, avec Colfen me Ronez, mais azé Raland débris en tour. Si tu as ma Tebrendo, Tebring en me Marek, Gounede. A neuzez eus moyen vidarezu de zebri d'agenta au berber, tour d'abendro a rouanez F6, quand même ar me songe, hag aze ou an tammig diesor de gaven un tol, de stagen avec kaf fort an tol amant vit saveti au marek ez eus tanket. Benafin neus ket de saveti enan, moen zo mont betek edaug an ar rouanez, a mavet debre d'ar marek, e c'hallant debri HPM. A l'homme scalierou vegre de se, pe l'homme da la rede, et on eus ur rouanez hag un tour en diskenet on eus a scalier d'escalier, sans set bete gavort, a nechal ober netra a raier rouanez a goude zo l'homme. Gouremeno vidare o deus gwelet betek eus marek da berwer betek rouanez edao hag HPM, a oa un tamm diesor. Aze emom etre Firouja a rapporte, chetu Firouja a neuze a zo gal a rapporte a zo eus brou Hongria. Debre normalement gant rapporte a gwell d'arer o blegen gwall zangerus a même stra vid ar du bez eus kalz pe jougwen aze a c'haltaga an taktik zo klaski bremañ. Chetu vitan eus daou respond mat kenta o zo eskop d'ap epem. Da ede etebran ar marek, a ne c'halke bean ad debret gant ar rouanez, endal etep fen me, a ne c'halke bean ad debret mosse gant ar pez gwerin, endal eve fe berd ar roue, chetu ve fe un tol mez lezen, un tol neus ket ar gur de c'hoari. Chetu, dremaz e stanket ar pez F, an dreif en vet stanket, pa ne c'halke fival dremaz eus ur pez krimbor a dram, e o kollet neuze ar pez. Marse e sonje da rapport c'hoari tour d'epem amant, vid ober ur farigel e tre an daou eskop, me ne ket a war gallout a ran debri e frère, force penaos, a mave debret an eskop se, e tal c'hant e c'hallant monkuit e c'hallant debri geseiz o ken, a marse eskop gepem de square. Amant neus netra d'ober a vid gwarezi an eskop, le mazafe da ge eiz e c'hallant debri. Hag em eus gounier d'ur pez. Kuit n'arrache même ostra tour d'epem, en eus gret Firouja eskop edaou de genta. Rankin deus fival a rouanez, a goudese neus debre de epem. Hag amant eus bet dilezet gant Richard Rapport, car ouspen bean taget e roue en deus koalet ur pez. Pez a bez. Matre, dampelleur. Amant etre Richard Rapport 3 servechement gant ar wen a ene bihan Christophe Douda. Gerhouer aze eus pers Douda, marteze kuit n'ar a fe rapport e unan e c'houer. A bremañ, aze ne keret d'or kavout on doare de hounit dustu, me kentor o menoz aze vid derc'hel gant dagaden, penoz ober vid derc'hel gant an dagaden, tro ar wen. Marcel ne peut songer golonen h, ya zenier ar golonen h zo digor a gouan a rededium kas on pejou pouner da la rede tourioù a dames varni vidrei lam. Chetu eus bec'hoariet tour a chunan an tol gwella gant rapport a giorne neus ket modebet deus ifen on doare dereat a gant a rezu. FPM neus bec'hoariet, me vid klask lakad an tour da zifen, me ne a ket en dro.
nivelaise. La com en effegret me war me andraal. Et vel roege 6, vi klas kas et dour, en monde à H6, et Michigalet, roari ronez et frère, roege 6, vival me roué, amrement nous netra d'auber un vin mirou douz ariwen de reilam et H6. Sais-tu, Quid n'avait fait ronez et frère, justoire, nous beklasket FPM, mais chiwas nezake ndro, hein, roege une an de même stra, gornarzonge, eila, arpejou pouner, var golonen H, à reilam et H6, des roi F16 gant tour H6, petra sur C. BP var, vitzkaz marek, boum, redéclasque, mais n'era que force, roenneus marek, azem avait débré marek var l'air, et ralant bunta et frère, à gazé ou spense, et contrôlant carezenou poesus, à goudé tour F16, et ralant juste roi ravel tour H2, à neus ke calzadra d'Aubert, Vietnam Zifen a un vel just tour H6, nezaket endro kalutaran debris. Si tu gouremeno d'en olre ou de songer tazé clask lakan en tour à dran à roué, à l'eusque la place vite reilam par golonen H. Bon, goussé et te d'ave en temps tiesor azé vidari vareka honor et triyan ni pom ne chi azé à Firouja ne betre amzer gantan azé par blegen gualzi déjà ne soiriet FPM trop arewen rede reilam. Neuze, par ranker reilam mossé, ranker classe kavou dans toliu rediusa possup, d'arrêter classe kit jedir beriou de genta. Azé, halom berber en zebri epem, mais vefe kemat, car debret vefe un gant ar rouanez. Amate branendro, ben nafin, azé meus roe d'urpez, a meus kolet de neskop en eskem. Une en a, lazo, vit distrugi pendaben, difenou ar roué, tour da page 16, a zo berroariet gant nipom nachi, a dilezeg de Firouja, pera car gode rue da page 16, ronez HPM ber, neralke kasse ronez en mort, endal et tap fen endro et eis, hag e talran an dagaden en gurione, gant tout ar pez zo, a marreg FPM, ronez F16, eskop e pem, a ze kalzri a drao, neuze zeus berroariet roege eis, a onto le dormik diesor drem ne ket ken rediuse me kran ken an zouken marik da FPM hag a ze on precht de c'hoari petra la com avait fait gred me war me eskop bec'hwer pe eskop e frwer gant a rezu. Moinzo de c'hoari tourge unan a ze petra ne c'halket d'ober netra en gurione, hein. Mazad a G16 e vo debret gant tour, difenede gant ar marek, a goude roe F16, ronez a 16, a lamp da roe. A matadean mont da F16, Marsen peus gwelet, Moenzo ronez H-Roer, Roe F16, Agament, Tour G16, Bravo Arbers, car m'avait debret, et Tebranendro et G16, Guarezet gant me marek, a stankede an dugarezun. Braukenan, a diom marteze vite une eus a rez ziwea a ze an eil diwean, a dibali car diesor vo etre Caruana Nakamura a ze veler e moeon e roue, hein, hag evet taget mem stra gant ar marek gant tour hag ar rouanez, a goude eskop depem, penaos gounit gant ar rewen, kaskit e an ar video a ribota do pen. Marek a zo deus outan, Marek a setu en ur glas kim plijout ur stankaden a zo an erhalke be an debret gant ar rouanez, drememañ ar roue a drin, a goude roe G16 e ranker c'hoari ber
gant ar rouanez amañ. Neuze, mavet debret a marrek e velom dustu ne kemat, gallet a ran debre ar rouanez. Ber a lam. Ma tadean, an tammig dieseur c'hoari rouanez gerc'hwer marteze au poids 10 sonjet an drae. A ze petra ranki d'ober war l'er. Tu handereg a respond, galoudarit c'hoari amañ marreg efpem ber, c'hoaz oc'h implijou d'ar stankaden, a mata da h6 ar roue, emeus ur forigel, rouanez HP var, o fora ar roue hag un tour. A mata dean distrait da f6, e c'hallan c'hoari marreg HP var, ur vez c'hoaz ur ber d'isoloet, on arme eus are dera, eus are efedusa en echedo, a goude rouanez c'hwer vin em war ezi rouanez gerc'hwer, stankaden c'hoaz, c'halke pe an debret, a maz a kuit ar roue tebran ar rouanez a goude se e hachu, pen da ben. Ok, hemañ oa dieseur peogwir oa un tammig muioc'h alinenou de jedi, me gouremenoù da reo deus kavet rouanez marreg a c'hwer a rouanez gepevar dija. Vraiment dion pelor betek non ne ket houman en tual setu varzun niziwe a ze etre ding liren a ni pom neuchi hag zo betrec'h a ze en tournament a gara yo nail match en Magnus Carlsen sur war neuze goude roedab gedao tro a rezu penaos rei lamp e plas ni pom neuchi. Alors, je crois, ranker classe quand Toyo redi ça. Escop h3 ber. Rueda h3. Rouanez h1 ber. Tu as mané redi doigt débris un lacom mané mazada f2 hein. Et en da f1 gant rouanez guarez ede. Neuze a mazafé da h2 et même stra muskeme c'hoari rouanez f1 nae. A neus netra d'ober a en eb de lamse. A neuze rank debris an escop. A goudeze e krog chassé. Rouanez h1 ber. Ruege pe bar. HPM ber. Ruege pem. A bremañ un toul sioulor. Ne ket ret c'hoari tour gerc'hwer a endal e c'hal a chap. Me klaskit ijina peler e da bler c'halfe mont o rouanez vid rei lamp. Galoudara mont da h3 amañ. Vit mont da gepevar. A neus ket tu gwarezi ar garezen. Moa enzo berber amañ, me chiwas ne c'halke da are gwen debris ket ne veut an tour, pas e difennet gant ar marrek. Zeus moyen klask c'hoari un tol gise, me chiwas ne vo ket da war. Pa ve fait ber amañ e c'halfen distrai force pons. A rei lamp mem eustra e gepevar war l'er. Chetu, ma klaskik konta au point chou, mo peus be respon choumat pepler et talvez hor mai hag e rankfer de vat, dont de c'hoari ganom pe laka do ran barzer club, ma peus be un pezao et talvez mem eustra hor barreg a war kar aze on eus gwelet so touez partienou a re wela er bed. Chetu, ken a vo a c'hent tro?